Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Diyan sis loi maincór izzot ar hé diyan sis ki yián saiyum. Diyan sis loiyóre maincór izzot hoddúr bare. Hé diyan sis ki ki? Híin táile keén óde yián bicí zorurot asé. Ekkán sis óilde pawar. Pawar hóde sis yián táile maincór izzot hoddúr táke. Ar ki nam hoó, fucá hóde sis yián táile maincór izzot hoddúr táke. Fucá íba hálal óile hoddúr táke, háram óile hoddúr táke. Pawar hóde íba samiccá pawar óile hoddúr táke, samiccá pawar óile hoddúr táke, ar nizor gaar bolor pawar óile hoddúr táke, ar hóde boror pawar, zibá ekku dóilla fucák asé, híbar pawar óile hoddúr táke. Diyan point, ekkán point hoi zaiyum, ar ekkán point yián táibo, yián dusra point ot solibo deri, mogor eçé point diyan. Fore hoiyum, nizor gaar bolor yián, fucár yián tuk. Nizor gaar bol hoddúr asé, nizor gaar bol loiyóre nizottú uggúa pawar táke. Gaat mazé tuñí kessú ottót kerati ferati cíkiba, mehénnot goríba, híba eddóilla pawar, ar uggúa ene usára zalot talot mazé, gudá haçir mazé tákiyóre, ya noóile tabal óiyore uiththé, endilla thaimor mazé, dase uggúa pawar ó maincótte juanir goromot táasili, uggúa pawar ó. Tóile ar uggúa pawar, zibá niki sairgúa fañssúa báiyain táki, gorom mazé manúic leçe óileyo, íte geñçi mikká moóiyore maincóre zeçé eçé tók dóribo, sair fañs bái asé eçé, yá uggúa. Ar uggúa pawar, nizor bor tiya, decór pawar uggúa guñça pawar, decór kemotar pawar ere zibá niki dase, fathi. Ar uggúa hódde ki guñça decót mazé dec sára zará asé, hítarattú hala fucákor pawar. Rul bicí. Hala fucákor pawar. Nizor gaar bol ziín asé, iín loiyóre hozonoré kaku gorí fare de. Só. Nizor gaar mazé zibá bol asé, tuñí karate cíkile fañs zon, karate no cíkile dui zon. Gaat bicí bol asé dé ba, hóde háñlare mariyóre norom gorí no farir. Gaat bicí bol tákile dui zon, karate cíkile fañs zon. Fain gorí faillám diya. Fañs zon ódde mari félai diye. Iín óilde nizor pawar. Ar uggúa óilde samiccá pawar. Samiccá pawar, honó uggúa sénot asé manúic, honó uggúa manúic pawarot asé, yá noóile añára ginor hoóna fathir lidar. Fathir lidar hoilé ki hoibó de? Añárattú ziín ehón thema thema, dase Rohingya, dase cem faitté, hítarar bútottú uggúa lidar, neta. Cem faitté de, cemor bútottú uggúa neta ar yá, héçe kiyóre uggúa thariye, kiyóre attuare mudiye, kiyóre appu on diye. Tóile araim uggúa asé de híte loiyóre, uggúa tha loiyóre gom. Lekin attuare mu appu on ziín asé, iíne uggúa thare de, iíne barot dóile araimottí guñça dase uitare ki goríbo de, pawar guñça estemal, araime dase uggúa thar pawar estemal goríbo, attuare mu appu ongore. Íba har pawar, íba uggúa thar pawar estemal gorédde ba, araime. Lekin tattú appu ongor udda nise táa forer hotát mazé. Mogor íte pawar uitare yián estemal gorédde, yián óilde uggúa thar pawar. Araime dase attuare mur udda uri zargói. Mane, appu ongor hotá felaiyóre yá Allah matta ai foribó de, rengumor moti táa foribó de, appu ongor udda, sekretarир udda uri ore zargói, uggúa thar pawar. Ar uggúa manúic arókka dhoóñjja mikká samic. Uggúa fulicor át asé ítatte. Kafer fulic. Tóile híte ki gorér? Hítar bol daháibo dac gorí. Tabbe zator mikká deri yá. Tóile zati tabbe mikká deri. Tóile íte bol daháibo har? Hé, ítar ekka dhak. Ítar ekka dhak, ítar ekka aito hoó, íte aile hóde ítar mariyóre ehón guri guri felaiyum. Híba óilde ikká pawar, gura mikká, e fulicor pawar, mane ki, uggúa sorkari maincór pawar, ezzonor pawar íte boddac guri no fare de fara agagura ítar guri felaiyé de. Uggúa maincóre hotá lagai di fare de bana yián loi. Tóile héndilla pawar zon foti foti ói aite asé, guñça koumor pawar só. Guñça dectiyai buddíyore, uggúa party, ítara zodi bút di zitai fare de óile híba 150 tiyar power. Ar hodún maincóttu dec nái, dec nái, tháiyoré nái, hítarar power ki? Yá aiccé de añárar pointor mazé. Hodún maincóttu dec nái, ítarar power ki? Bana hala fucákor power. Hítarar power, hala fucákor power. Hala fucák zetókkon foijjonto no sossokar, ek dhoilla, ek dhoilla hoóror hotá, ek dhoilla hotá, zetókkon foijjonto ek awaz, 10 zon, 50 zon, 500 maincé ek awaz de de, héndilla awaz zaráttu nái, ítarar honó power nái. Mane, ek dhoilla fucák zaráttu nái, éilla power zaráttu nái, hítarar honó power nái. Zeén niki añárar power. Rohingyattu ek dhoilla fucák asé, lekin barbar óiyoré uçé ek dhoilla báñgi zagói, fucák siri firiyóre, zuta mikká, áte mikká, théng mikká ói zagói, no fare. Bori zagói ó dode. Arekbar uçé no fare, arekbar uçé no fare. Ehóno halot endilla mazé de asé, uçíyoré tará titir, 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 titir koumolla ham gorér, lekin íba zetókkon foijjonto, íba bóli no, hé fucákor dhoilla, yá tuñí bono, aññí boni, uite bone, ite bone, héndilla zetókkon foijjonto cis íbaré asé de ítararé, tuñí ítararé banabo, muckil nái, tuñí nize bono, muckil nái, lekin e dhoilla 5000 maincór hotá ezzone hoibó de, héndilla zetókkon boni no fare, koum íbar etókkon power nái. Íbar hodo power. Añárar ham UN e gorér, Rohingyar ham, Rohingyar ham sára duniyair mazé zedúkun duniyai ola dec ókkol asé, bekkúne gorér. Lekin báiyain, kéyal gora foribó de, fottí decót mazé hár hár problem asé, hár hár de asé ki nam hoó, sistem ókkol asé. Duk fadde, cúk fadde, mosibot ódde, héndilla torika ókkol asé fottí decót. Lekin hítara añárálla matilé tar decór problem ziyán asé, tar decór musibot ziyán asé, yíanoré cáng goríyoré añálla matibó de íte. Lekin hítar decót mazé musibot asé de yían añár gán dhoóñr deri, yíalla matu tar decór gán. Tóile te añálla matite tattú yó dhor asé. Hotókkonot tar eçé musibot ói yían Allah behtore zane, Allaye nogorók. Tóile añára edúkun hotá hoói de ki, power banaiyóre añára decót zaitam bái hoói de, añára foriyar deccán háli gorí ditam. Añára foriyar deccán ekká háli gorí ditam. Añárar théngor tole meçi ailé añárar izzot óibo de. Añárar théngor tole meçi ailé añárar ham óibo de, añárar duwá power óibo de. Añárar théngor tole meçi nái de étalla buliyóre añára e hálot de. Hóde 2017 mazé beggíne hóde nal gorí furai felaiyé de no né ar ki. 2016 mazé ki añáratte power accíl néki? Yó de zero point. 2015 ki añárar power accíl néki? Yó de zero point. 2010 mazé añárattu duwá sairgúa MP óil, yó ki añárar power accíl néki? Yó zero point ot. Yó kessú añárattu accíl néki? Yó zero point. Héndilla 1942 or lóti, 47 or lóti aziya de asé ki nam hoó, decór mazé MP ókkol guzara ói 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 aiyér de. Mane, to añára éilla ói ódde hítara de asé, añára barbar, barbar MP ókkolor, endilla ór, endilla ór, hítara ki añáráre changing aní di faren, faijjíl né? No fare. Yó zero point. 48 ot, 65 ot, 50 ot, 55 ot, endilla, endilla eriya zetobar election óiye hétobar, hétobar de asé ki nam hoó, Rohingyattu MP ókkol boinnil de asé, añára changing aní no fari. Yó zero point. Hóde 2018 or agottí hóde añárattu beggún accíl, ki accíl tottí? Yián tui buzí kiyá no faró, tui ki accíl? Toré Allaye buzíbolla yiánor maadda douk, hár hár báiyaindóre. 2016 mazé añáttu hóde fañs dun zobin accíl. Keén hoitó? Thórottí, thórottí de asé, fuain udár mage fanor. Thóijja fua hoçé faibo? Ene guñça uggúa thóijja di felaile faribó deri. Ki íte biya gorí no fare? Emottá nizor decór mazé nizottí kissú nái. Ekkán hóde ekkán power hóde hínor bíça nái, hóde añáttu bíça accíl. Yían ar zonor namot óile tottí bíça hoçé roiló? Toré preza dibar cómot mazé yai preza diyé dé. Tor registered no. Toré horonso diyé dé, yai diyé dé. Honor dhoilla diyé dé. Toré bíçar ekkán horon sodiyé, iín honór dhoilla diyé dé, ekkán thók héñza dedde, yían honór dhoilla dedde, éçe lekí asé. Bekkín lolosé, honór dhoilla temporary, beggún temporary dedde buli hoiyóre fottíkanor mazé leká asé dé no tottí. Tui keéngorí abar mottí dec accíli en hoó? Ibá kibá hontí hoiyós dé tui? Allaye toré buzibálla toufik no de dé. Ó Allah, taré buzibálla toufik de. Eé? Dec báñgi di félaiye en hoódde. Dec táile na, dec no táile eçe báñgibolla hontí? Dec de nái. Óile yá óibo de dec. Zodi dec ó, hín yá óibo de dec. Tóile duniyai olaré añárar ham di félaiye añára. Eto duniyai, itarar dase añárar ham di félaiye, añárar ham tará gorér. Lekin tará goríbo de hoddúr? Añárattú eddoilla pawar, eddoilla hotá, 500 maincór awaz ezzone di fare de, héndilla pawar añárattú asé né, hoddúr asé, hé ant asé tará ham goríbo de. Saiyó, bout film wagaira, natok wagaira onora soó de óibo. Honó ekkán mikká admission loito giyó, fuain bótti goitto giyó, tuáñr izzot sai, tuáñr fucá sai, tuáñr pawar saiyóre, uin edikká eri tuáñr fuare admission di félaiye. Pawar. Mane, tóile héndilla aró héndilla bout bicí ciz ókkol faiba. Tuáñr pawar hoddúr asé saiyóre, manúic edikká goríyóre tuáñre dedde. Yíaiyó duniyar zedún uggúa fua bótti goráito gile tuáñr hálot buzí, tuáñr hoddúr pawar asé yían buzíyóre tuáñr gúa age bótti gorí di. Hala zaga nái niki, yó zaga asé tuáñr gúalla. Hoto zaga ekkán gura mikká asé ni? Hoto faribó, ocubida nái. Gura zaga yían hoiyé dé, íte sit faile beggúnor fiçottí faito dé, lekin tar fuare óre beggúne agottú diyé. Tahakik to gorér gom gorí, íte fonná fanné. Kiyólla? Bafottí pawar asé dé. Hétolla bóliyóre bana modorasát fuain góló dé héçe yó soóna. Bana modorasát mazé beggúne fuain gólai dó, eskulot mazé fuain gólai dó, fonná foribólla, yían kiyal goillé udda, tuáñr izzot hoddúr. Untí sorkaror torfóttu honó mikká ekkán tuki naiccé, gom gom sai saiyóre górot barái diyé goi, zarár pawar asé saiyóre, íte kuittá maribó, ítare górot barái diyé goi, tuáñra yamatta thiañ diyóre udda nofor. Yíanoré hoó de pawar. Toi étalla añárar pawar hoddúr asé, añárar 500 maincór hotá ezzone hoói fare de héndilla pawar añárattú asé né, hala hooror pawar, haki hooror pawar asé né? Zendilla pawar izzot, bec pawar loiyóre izzot táibo, héndilla UN or mazé añára admission agottí faiyum. Maincór gín edikká añárar gín age. Ehón goríbi de. Duniyait kissú kissú zagar mazé ódde dekó ódde no né. Añáráre ehón admit goríbi de eçé. Pawar. Kiyá? Añáre ekká deri goillé óre hóbor asé. Étalla añáre deri nogoríbo, oinno manúic lainottí aite faribó de. Toi báiyain, ze dur kucíc gorí faro, nizor pawaroré héndilla hala hooror pawar zibá asé, ibáre bano. Yá noóile asé de ibáre bano, noóile tuñí ar uggúa bano, noóile tuñí nize bono, noóile tuñí ar zonoré bano. Tuñí zeéngorí faro héngorí 10,000 maincór juab ezzone di fare de héndilla pawar nobonon sára. Ene, pañera teñkire. Eé, hodo beng cóñço hotá dhoóñr, awaz dhoóñr, ziyót mone hoó yót bent, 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 bent mati fare. Fañs zone hotá hoóne nosaibó, dui zone hotá hoóne nosaibó. Te wai cuaçi uggúa kuli, iín uggúa kuli, ekká uggúa goríyore hodo yór mazé aññí uggúa manúic buli hoóiyore diyé boi táikke, lekin tar fiçottú fundoro zone nái. 5,000 manúic fiçottú rakíyore hotá hoói fara foribó. Eggúa awaz ówa foribó añáráttu. Komiti uggúa bañdí, 10-15 zon folana, 10 zon hoóde aññí folana zagar mazé admission óiyi, aññí furan komiti ola. Eén hoóiyoré zodi aññí rakí didde óile, táidde óile, tóile yían añár pawar roiló de. Aññí koumor pawar kessú no banai, añár pawar saiyí de, añár pawar banai de yían. Añár koumor pawar kessú no banai. Koumor pawar goittó mone hoilé koum milaiyóre gorí fare de híinoré pawar hoó de ri. Koumor, koum bútore táa foribó. Yá koum bútore honó kessú nái. Koumor dorbaror mazé tuñí ebbe zero pointot, tuáñr party wale tuñí ezzon háilla gá boi roiyó de. Tuáñr pawar tuáñr átot. Habosán bana. Buk kua faillúa. Eé? Tuñí zodi koumolla ham goittá, koumor maáijjat óita tuñí. Tuáñttú 20-50 cúa koumor bútore de asé tuáñr sekretari ókkole ham goittó. Tuñí héndilla goittá, bout ham óito héndilla no goró. Tuáñr pawar tuñí ezzonor bana. Tuñí ezzon. Lekin héndilla pawar UN ot mazé no gosé, deri óin. Hétolla añárar ham deri ódde. Aró deri ódde. Añára aziya 5000 maincé ek hotá. E, añára 5000 maincór juab ekkuare din diya. Ezzone din de, aññí din de. Añára edún manúic, endilla hala hooror bútore góli roiyé de. Ek dhoilla juab. Ek dhoilla juab. Aññí hoiyí de hotá en beggún correct. Yián ekkán hotá. Yián zettót hoibá, ó mare, UN or mazé hoibá, ítarattú power beci asé. E, bekkún mamela eddíkka gor, yián age tul. Joldi ki gora foré sa, fotafot. Hétolla power hoó de yián, hala hooror power dol power, ar honó power nái, yián power beci gorí banaibolla bekkúne kucíc goró, yiáne beci afzol. Híba ze óbok goi, tuáñr bái mor bái honó hotá nái, tuñí neta bonibólla buli koume no saádde óile, tuáñr fiçottú fañszon manúic nái, tuñí ki loi bóri de? Eé? Ruzar mazé beci hotá hoóiyo no farir, fañszon manúic nái. Beci manúic asé, beci komiti asé. Allaye maf gorouk. Beci komiti asé. Ehón sailé fañszon nái de héndilla, héndilla añárattú zodi 100 parti táke, beci partir mazé fañszon nái, tinzon. Beci 10-15, 100or mazé 20 partir mazé de asé, baki manúic 20-30 zonor dóre táile táibo de, 50 zonor dóre, góror guccí thiya milai. Noóile bes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baki onora share, like goró. Faida ki fo no fo, yián óilde dilor hotá hoiyí. Yar baade thiañr power aibó, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.